Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa atong pagwaragwag diri sa Iloilo Night Watch sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga ato natipon sa subong adlaw. Sa mga pumuluyo, sa mga ka-newsline naton, sa mga kabyanan, Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental kag Bacolod, subong man sa Guimaras, dira sa Dumaguete City kag sa Cebu City, sa Palawan, Masbate kag Kutob, Malabutan sang aton nga pagwaragwag mayong gabi mga ka-newsline. Sa aton nga mga ka-newsline may mga nakahilera kita nga mga topiko na aton hatagan sa pagtamod sa subong adlaw Martes nga edisyon. Sa mga taxi drivers, sa mga jeepney drivers, sa mga barangay officials, sa mga katapos sa media nga nagamonitor mayong gabi mga ka-newsline. Standby kay may mga mainit-init kita nga mga topikong hatagan sa pagtamod subong adlaw, subong gabi. Diraman sa aton nga mga listeners sa abroad, kumusta na kamo? Kabay pa nga okay lang kamo tanan. Sa Andrade's Boarding House, sa mga ka-boardmates na akong mayang gabi, salamat sa pagtanaw kag pagpamati sa kay Rani Boy, kay nang Julie Teranya, nang Vicky Teranya, diraman kay nang Joe Ponteveros, kag Sanday Kabong, diraman sa kay Engineer Chito. May gabi. So standby anay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kayo now naton check ang local pag-asa naka-standby subong sa linya. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Yes sir, mayong gabi sir, no? Kag sa aton man nga mga tagpalamati amo naton latest weather update sa subong adlaw, Tuesday, September 6, year 2022. Sa karon southwest monsoon or habagat ang nag-epekto sa western section kang central and southern Luzon. Kini bangod sining sistema kag combine sa nga ITCZ ang Western Visayas maka-eksperyensya sa magalumong nga kalangitan. Kag may mga lapti-laptang ang mga pagulunulan, pagpangilat kag pagpanaguob. Kahina tubtob kasarangan ng hangin na ninabagat na nakatungdan, panabagatnan ang magadala sang makanay, tubtob kasarangan ng mga pagbalod sa kadagatan. Para sa itong forecast range of temperature, kaya kita sa 25 to 31 degrees Celsius sa ating adlaw. Nagtunod alas 5:56, magabot na kini siya alas 5:40 buwas sa aga. Kagamo natin latest weather update rin di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Mayara kita, Engineer Cuenca, nga mga nga low pressure sa nga nakitaan na pero ara pa sa sagwa sampar? Yes sir, so now sir may isa kita ka bagyo nung sa nga nga Philippine Area of Responsibility. Yara ini sa location nga 1,565 kilometers east of extreme northern Luzon. As of now sir, malayo pa ini sa aton nga pungsod kag wala pa sa ngayon nga direkta nga epekto sa anumang kabahin sa pungsod. Oh, pero may chance nga mag-develop siya. Well, isa na ini siya ka bagyo sir sa nga tagpar. I see. Oh, ang nagligad to nga si Typhoon Henry, may lang nakaluwas kita no. Grabe pang waswas ito sa Japan kag sa Korea. Yes sir, bali ano lang to, no bless lang kita kaya nagliko lang ni Henry kag wala gyud na
direkta nga nagigo sa naman nga landmass ang aton nga pungsod, sir. Amo gani. So mga muyo lang kita. Kay sa dalayon nato nga pangamuyo, galikaw mga bagyo Engineer Queen ka, sir. Yes, sir. Maganda na sa nga aton nga paglaom na pagtuo lang ang aton na na pagkuyatan sa naman nga bagay kag naman nga oras. Amo gani. Engineer Queen ka, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Regards sa inyo dira tanan. Yes, sir. Thank you, man. Gabi, man. Iloilonewsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong local pag-asa kag ini ginadolong sa inyo sang Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop ginapanagyan ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi. Nahamtang ini sa Isnar City proper sa tabok lang sang Iloilo Central Market. Yara sa kilid sang Los Filipinos Bakery. May pwesto na gideya sila, no? Ang Pinang sa Flower Shop. Ang mga gimaras nun, taga siyudad ka probinsya sang Iloilo, kag sa iban pa nga mga lugar, basi mayara ka mo nga mga okasyon kinanglan bulak, ara ang Pinang sa Flower Shop. Pwede man ka mo maka-order sa ila sang mga bulak, pagi sa pag-text sa ila, nga mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483 kag 0916-786-8896. 0916-786-8896 Pinang's Flower Shop. Ginadolong man sa inyo sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm barato ka priska. Pwede ka mo makakontak dira sa kaya William o kung Josie Lagman. No? Mahal-mahal lang jutay ang itlog subong. Pero di kalidad naman niya mo ang itlog sa Eager Farm. Ari pwede ka mo makatawag dito kag makapatigana sang itlog kung gusto nyo. Ari ang ilang landline 523-0039. 523-0039 kag 0947-856-4729. Sa aton nga mga hidlan. President Bongbong Marcos kagiban pa nga mga sekretary o kung upod sa iya entourage nagtakop na ang ilang bisita sa Jakarta, Indonesia. Kag isa sa mga istoryahan parte ni sa ekonomiya, sa agriculture nga nagapasalig man ang Indonesia nga magabulig sila padayon ang relasyones sa Pilipinas kag Indonesia. Sa dugang pagid nga balita kaina nagatakop na ang Senate Blue Ribbon Committee hearing. May kang tanan sini sa sugar importation nga daw ang iban daw hindi pa mag-ako, no, kung sinugid ang mandatos nga ma-import kita sa kalamay nga 300,000 metric tons. May mga gingaling to sa palamangkutanon sa mga senador. So hibalo naton ini karon ang dugang nga impormasyon. Samtang SIM card Registration Act daw iduso gini no, iduso gini sa Senado kay ang Kongreso willing sila ni sa pagduso ni sang SIM card Registration Act to. Nga kay damo scammers, damo spammers, no? Damo ang pangtunto, madamo man ang scam, madamo man ang nagapalapta sa mga sala nga mga tinaga. Di ang plano nga i-register na lang ni. Di kung magpasa ka da sa maminsahe nga sala na nga daan, ipasa mo pa, may liabilidad ikaw. Liable ikaw. Pwede ikaw mapriso. So ibalon naton ini karon anong latest nga update upod sa kay Senate President, no, Juan Miguel Zubiri. Kag sa dugang pa naton nga balita, standby sa aton man nga mga listeners kay aton man pasiplatan ni parte sa mga traffic enforcers
nga nagapangdakop hindi man deputize ang LTO. Madamo nagapamangkot nga no nga ginawa kuha ginila ang driver's license. May ara ga pamangkot mo gatek sa aton ininya pwede ni mapasakahan sang kaso ti depende si mo kung pwede mapasakahan sa kaso pwede gid konsulta kasi mo abogado kay may ara dira nga mga traffic enforcer nga hindi man niya nga deputize ang LTO ti anong nabutang sa kasuguan now deputize ang LTO o kung taga LTO ang may poder nga magkuha lang sang driver's license. Di how come nga ginakuha sa iban astang ICAS nga nagakuha no anong ila poder ina iya waslik poder. Tambay kay aton ini karon ni check kag pasiplata ng ining mga impormasyon sa dugang pagid nga balita. Executive Secretary Rodriguez nagpakita dito siya sa Senado, Senate hearing matapos nga ginpadalan siya sang sabina kay ang Senado may sabina power nimo ay kung hindi ka mag-ulpot dito basi nga i-contempt kanila o kung may contempt power ini sila no basi mabutang ka sa alang-alang. So nag-appearman si ES panawag nila Executive Secretary Vic Rodriguez. Sa standby sa dugang pang mga informasyon sa mga listeners palihog lang padala kamo sa mensahe sang inyong mga pa-shoutout kay aton ninapagabasahon paagi diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address
the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Robert. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sergeant Many Grocery.
Balik kita sa atong pagpangalaga diri sa Iloilo Newsline. Mabati naman kita sa Facebook page sang Gimaras Newsline kag sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Kaya ginatakol kung gina-deliberate sa Senado ang parte ni sa registration sang SIM card, no? Ang panawag ni SIM Card Registration Act. Plano sa Senado nga mapadasig ini para man ma-stop na ni ang scammers, ang spammers, no? Ang mga panunto. Amo ini ang plano kay maproteksyonan man, no? Ang mga pumuluyo, maproteksyonan man ang estado, no? May kang tanan sa mga nagapalapta sa mga sala nga balita. Yari si Senate President Juan Miguel Zubere sa latest update may kang tanan sa SIM Card Registration Act. Po kasi may commission on appointments hearing bukas at hindi po pwede si Senator Grace po dahil siya ay member ng commission on appointments. So Thursday po ang hearing. Baka ako, I would suggest isang hearing na lang kasi we discussed this extensively in the 18th Congress and almost all the members of the 18th Congress are present still in this Congress. And so, hindi na po kailangan siguro na mapahabaan pa itong diskusyon na ito. I'm sure every one of you here, I want to see a nod from all of you kung nakatanggap po kayo ng spam text. I'm sure all of you nakatanggap ng media. I was tempted to ask in the floor yesterday a show of hands from everyone in the plenary, and I'm sure we would have gotten everyone in the plenary had received either text messages na hindi niyo po kilala, spam messages, at mga scammers. Marami pong ganyan. Today, ang dami pong natanggap. Pati pangalan ko, Hello, Miguel. Nakalagay doon. Hello, Miguel. Would you want to join online isabong? Ganon. Bawal na yung isabong So, obviously, that's illegal. Kaya sabi ko nga, dapat tapusin na natin to. Let us pass the law requiring all consumers or buyers of these SIM cards to register with government-issued IDs. Dapat yan, hindi lang isang ID, dapat dalawa na talagang stating the facts kung sino talaga ang namimili nito. Para kung sa ganun, meron pong mag-text sa inyo, agad-agad po ninyo i-forward yan, screenshot nyo, forward niya sa NTC, that is a violation of our law. A violation of the law with the penalties thereafter. No? So, kailangan natin gawin ito. It's not only a matter of terrorism protection of or yung tinatawag dito anti-terror measures, anti-criminality, but it's also disturbing each and every one of us every day by getting all these spam messages. Tama sinabi ng colleagues natin, may mga lola dyan at lolo, mga bata na nadadala at nabobola at na-scam nito mga taong ito. Very gullible nga ang ika nga. So, together with the good Senator Tolentino, head of the Blue Ribbon Committee, we want to pass this immediately. May... Nabatian si Senator o Senate President Juan Miguel Zubere. So amo ni ang plano sa SIM Card Registration Act, no, nga i-rehistro na para mabalaan kung sino ni ang nagapang scam, sino ang nagapalapta sa mga sala nga mga balita, o kung chain messages, amo nang panawag sila spammers. Amo nang target, no, sa Kongreso, no, parte sa SIM card nga ipa-rehistro. Mas maayo man na gani para mabalan. Mas maayo man na kay para madasig ang pag-discover sa mga sindikato. Kung mayo man lang yang ginahimo niya, why ka nisang kabalakan, why ka nisang kahadlukan. Mabudlay lang kung butang-butangan ka, no? Galing kiti
kung may audio na da, kung may ara dira abi nga recording, no? Kung may recording da, balan mo man ako nimo gitingog, kung gin muffled o kung gin distort, no? Mabalan mo man na. So ang ning SIM card nga Registration Act, dako ini ang sakop niya, no? Dako ini diri mo na madiscover kung diin pauli ang tag-iya sinasang SIM card kay ti mayara man nga cell site ang maga-trigger sa iya nga kwan mo nga sa cellphone da ang iyang mga messages kung ano da ang nagsalo nga cell site diin na da may mga degrees na da sila nga ginasunod. May ginabasihan na da 60 degrees, 50 degrees circumference niya mahapos, no? Mahapos mabalan kag mahapos nga tultulon. So bantayan nato ni kung ano mangin update ni pero may ara nga iba niya nga against, no? Ang ilan niya kuno kinamatarong man mo galing kiti insakto na imo man niya kinamatarong galing kay may ara gid tunto nga nagapalapta sa mga sala nga balita. At mayara gidya nga ginagamit nila amo na ang cellphone, no, mobile phone sa pagpanunto sa himo sang mga kalainan sa himo sa mga sinindikato nga obra. So bantayan ta, no? Sundon ta ni kung ano ang mangin plano sa Senado kay ti ara na si ilang bula kay tapos naman niya ang Kongreso. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program.
City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City! Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers.
we are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Obed. Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obed. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many... Upholding the Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go.
Mayo lang ang pagpamati kay ng Joe Fonteveros. Kay sa iya pamilya. Di naman kay Sergeant Sanchez. No? Kay ng EMS, mayang gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati kay Lieutenant Colonel Arnel Solis ang PIO sa Police Regional Office number 6 mayong gabi. Kay Lieutenant Colonel Rio Ben Siason mayong gabi. Sa iban pa nga mga tropa nga nagamonitor diri sa ato nga pagwaragwag mayong gabi sa inyo nga tanan. Kadtuan ta ang parte diri sa ginhiwat kay ng Senate hearing sang Blue Ribbon Committee. May kang tanan sini sa Kalamay, no? Di magahimo na sa report si Senator Tolentino para makitaan man sa publiko, mabalaan sa publiko ang ilang ginhimo nga Senate hearing. Kag babalaan kung sino man ang sindikato kung mahimop lang, di ba? Sino may ang mandatos nga naga-import nga nagasabotahi sa produksyon sa mga millers, mga small planters. Di ma-import kaya para magbarato ang presyo sa mga small planters? Kundi tinunto, hindi ginago. So, kabay pa nga mabalan kung sinong sa likod ni sa mga sinindikato, sa mga traders ni nga ginabarat nila ang mga millers, no? Sa presyo sang kalamay. Di makon mo ang kalamay subong para nyong balan. Gastidi pa subong sa 3.5. Oh, may ara nga 3.3, may ara 3.4, may nagligad, nagalabot yan ni 3.7 mo. 3,700, makon nyo na. Di, way pagin magnubo sang lubos, way pa nubo. Abi nyo, ginatago pa sa gyapon sa mga traders o sa mga dalako, mga negosyante, ang ilang nga mga ginstocks stock dito nga mga kalamay. Abi nila guro mataas paging nga mataas ni. Kahit masunod kuno sa pagtaas man sa mga petroleum products mo. Yari kinang kabahin sa Senate hearing sa Blue Ribbon Committee. Yung 600,000 po yan, Mr. Chair, hindi po yan galing sa akin po. Yung 600,000 na yan, hindi galing po yan sa akin. Yung binanggit po ni Presidente ng 600,000, sabi ko po na Mr. President, that might be too much. Yun ang sabi ko po. Wala hong binabanggit na amount in terms of quantity si kagalang-galang na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagdating doon sa metric tons na dapat iangkat. Kaya po tayo naipit doon sa import plan pa lamang dahil hindi nga ho kami kumbinsido sa 300,000 metric tons. Again, let me be very clear, Your Honors, wala hong debate na dapat tayo ay mag-angkat. Wala pong debate na dapat tayo mag-import. Nahinto na lamang po kami kung magkakano talaga yung amount na dapat nating iangkat. At wala pong katotohanan na nanggaling kay Pangulong Marcos yung 600,000 metric tons. I would like to join the manifestation of the good senator, the Senate President, kung yung 300,000 metric tons nga ho ay hindi kumbinsido ang Pangulo, bakit naman niya sasabihin 600,000 metric tons? And fact of the matter, Your Honors, there is already a SO1 and SO2 passed by the new board. Ang iaangkat nga lamang ho natin ay 150,000 metric tons. Malayong-malayo po doon sa sinabi kanina ng dating SRA Administrator na 600,000 metric tons. Someone is about to be cited in contempt, but there is a recording of the Zoom meeting, and that recording can put these issues to rest. So siguro, Mr. Chair, kahit si Chair lang po ay makapanood noon or at least makatanggap ng transcript ng meeting na yon to set these issues to rest. That would be the only way to validate. Nabatian si Executive Secretary Vic Rodriguez. Linya,
ang mga nagagwa nga informasyon nga 600,000 metric tons nga kalamay nga i-import sa nga pungsod nga hindi na matuod kay may nagagwa nga hindi lang 300,000 metric tons ang import 600,000 metric tons kuno ang i-import para nga damo man ang aton nga supply sang kalamay diri. Di hambal ni ES o kon Executive Secretary Vic Rodriguez, lingaway man naghambal si President Marcos. Nga sinunay naghambal-hambal ang nabla nga nagpagwa sa mga impormasyon sa inang idea nga nagaplano si President BBM nga mag-import sang 600,000 metric tons. Isinwayan na pinagbuwa naman sang sining istorya. Amo ni gani nga kinahanglan gid naton ang SIM Card Registration Act. Kay madamo ang mga nagapalapta sa masala nga mga balita. Ang alagad nyo, dumdamo na ng baton dire. Hindi pwede nga pang pasa-pasa mo man kay nga liable ka na balan mo naging ngayon din sakto, pasa mo. So mo maning sa mga nagapatalang bla. No, sa lain ang figure nga ginapagwa. Dire pala na sklamay, grabe ng pinuisay. Kung why na di sindikato, kung why na di sang mayor-mayor sa importation, kung wala na di sa mga nagasabutay sa millers o kung sa mga small planters, wala gini problema. Kabay pa nga madiskubrihan kung sino nis likod nga sindikato ni. 46 minutos na nakaligad sa alas 9 kay na nagahiwat man sa committee hearing ang parte ni sa agrikultura bla. Kaya nga to na agrikultura da pilang nahot lang niyang ginatamnan sa umay ang ibang daway na. Kaya nga puro na subdivision mo gin-convert na into subdivision. Ang ginatanaw sa mga leaders naton basi magutuman kita ni. Kung hindi kita naman nga maghimo sa pamagi nga mabuligan ang mga farmers. Kaya na isa to sa mga haboy gid sa tinaga sa taga Department of Agriculture amo ni Senator Cynthia Villar, siyang chairman sang committee parte ni sa agrikultura. May ara to yang nga taga DE ang direktor ko no nga naka-doctorate degree na semo. Ang parte ni sa duta nga pagtuon sa duta sa tubig hindi sa gyapon malubos-lubos nga masulbar, no? Ang iban to kuno Luzon niya tingamon to ya daw alikabok na lang ang duta to tama na kalamgod. Anong mayad nga paghimuon daw wala sang stand ang taga Department of Agriculture kung anong ilang nga paghimuon composting digin pamangkot to ni Senator Jaime Marcos na mayara ka mo nga prohiba kundiin nga lugar ang nagtinad ginahatagan nyo sa proyekto para nga maayong ilang nga mga produkto. Away man sang ginambal tong taga Department of Agriculture ang pundo gani nila way pagani magamit. Karon budget hearing na naman, no? Budget hearing na naman, no? Mayara naman nga palabuton budget hearing, nila pundo way pato magamit tapos ngayon naman sila pundo. Pamangkot kundi ni nagakadto ano nga mga proyektong ginaplayan ninyo ni. Away man, ano pasagad nyo pabilin dira sa inyo nga pwesto kung why man kamo sa may nahimuan, why man kamo sang ginbulig sa mga farmers. Lingto siya kay nasang taga-agrikulturo, ling mga small scale amo ning dapat buligan ling ni Senator Marcos niya. Daan naman na nga tunog na sang 1950s pa ina nabatian ta naman sa small scale, bahang buligan, mga kinanglan nga mangita kay damo source ng tubig. Dapat ang mga bag-una naman anong pagahimuon sang taga Department of Agriculture para nga magtinad, magmayad ang produkto sang mga farmers. Why lang sa daway kalibutan ng mga official sang Department of Agriculture. 49 minutos na nakaligad sa alas 9. Kumagamo si ni Perme, babutang sa langalang
ang mga pumuluyo, ilabi na ang isang kahig, isang tuka. Laban-laban nga maggutom gid, hapyot gini nga aton nga tiyan. Kinanglan magpreparar na kita, bisan gamay-gamay lang, preparar kita para nga hindi kita magutman. 50 minutos na nakaligad sa alas 9. Ginadulong man sa inyo sang Load Lift Trading and Services, isa kadako nga construction firm nga nabase sa Metro Manila. May ara silang opisina sa Block 5 Phase San Francisco, Homes Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pwede ninyo makontak si Engineer Joey Diaz sa iyang number 0939-812-6336, 0939-812-6336, o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. At subong man ginadulong sa inyo sa ang CL Diaz Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang CL Diaz Poultry Supply ginapanagyan ni Totong Lerek kag Cherel Lucindo Diaz nagabaligya sa mga feeds kag mga bulong para sa inyo nga kasapatan. Basit lang mag-order ka mo sa mga isda nga mga sulugbahon o tulahon, kadto lang mo da sa Cruising Patio Dueñas, Iloilo sa pwesto ni Niji Matupas. Pangitaan nyo lang dapaliyog, pwede man ka mo magpaluto para sa inyong okasyon, magpa-cater ka mo, wala gid problema. Kadtuin nyo lang si Niji Matupas sa Cruising Patio Dueñas, Iloilo. Kung wide siya, ang ilaban ng si Digol, no? Pangitaan nyo lang si Digol. Okay? Kaga subong man Cindy Sandy Store namtang man sa Rizal Palapala Uno City proper, ginapanagyan ni Mama Ida Joy kag Sir Brian Boon, wholesaler kag retailer. Kaya hindi mo magkalipat ha, kung may mga asisteran nga mo da, may mga kinanglan sound system, arang Delcor sound system sa Bonifacio Tanza, siyudad sang Iloilo. Pangitaan nyo si GC Espirida. Kag magpagunting ka mo, laban na buhok nyo, Panoy Barbershop. No? Katuin yung Panoy Barbershop sa Poblasyon Mulo, siyudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop ginapanagihan ni Panoy Maloto. Kung magpakayuman ka mo sang kwan, sang tarpaulin, o kung magpahimo ka mo sang mga souvenirs, ara man sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind, ginapanagihan naman ni Sir Manny John Sanoy sa Barangay Katilingban, Molo, siyudad sang Iloilo. 52 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang sa kay Senator bang kay pane? Sino ni? Kay tingog na ni President Marcos? Kay sino? Ha? Ano na sa? Sige lang. Okay naman to. No? Why naman to problema, no? Ang isa to, Leo Kubi ang isa. Dito spiyak. Dito nang sa trip nila, nagtapos ng trip ni President Bongbong Marcos sa Jakarta, Indonesia. May mga maayong nga kayuhan to nga nakuha siya, may mga pledges to nga nakuha siya para sa mga investment o kung mapasanyog pang ekonomiya. Kag ang relasyones sa mga public officials sa Indonesia kag Pilipinas di magastrengthen pagid ini, magamayad pagid ini kag maayo no nga mga nga kooperasyon sa mga leaders maayo ni kapin pa welcome gi katama to ang entourage ni President BBM sa kaya President Widodo, no? Welcome gito. Wala gid sa problema na namian gani ang mga public officials sang Indonesia kay nagbisita man to mga public officials sang Pinas. Hasta mga Pinoy to ginkadtuan ni President BBM tanaw yaman to kung anong ilang mga status yari si President BBM. But the areas na nakaplano natin pag-usapan, napag-usapan natin. Pero there were other areas na we did not plan to talk about but we ended up talking about. Well, some of them, especially sa manufacturing, sa transport,
palagay ko kaagad yan, meron na tayong magagawa. Pati yung tulong nila sa energy, that is going to be immediate. Yung sa pag-import natin sa kanila, pagbili natin sa kanila ng agricultural commodities, pati nagpatulong ako sa fisheries kasi obsessed ako dito sa Pilipinas, nag-import ng galunggong eh. Hindi ko talaga matanggap yan eh. So so I asked for help because matibay ang fisheries nila. So sabi ko, we can exchange delegations. That I think we can. Those are the things, especially in the agricultural sector, are going to happen in the very short term. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung parte sa agrikultura, may aragig nga ibulig kuno tong Indonesia sa Pinas. Grabe kuno ang ila to bugana sila to sa isda, no? Ginaproteksyonan gito yan ilang nga kalalawran, no? Hindi pa to lamgod kay ikumpara sa aton di nga daw na milag-pilag na mga isda. Kay bong tanato mayong gabi kag sa Class 88 sa Manapla National High School mayong gabi, sa Manapla Elementary School sa Class 84 mayong gabi sa inyong tanan. Kag sa nasiling tana sa Andrade's Boarding House, no? Mga board mates na mo da mayong gabi. Nang liog lang ko mayong gabi da kay day do na bilya talaban, why gid absent ni? Kay day maduna mayong gabi man sa inyo. Sa mga listeners naton sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kag sa mga malasakit da kabay pa nga ubayan lang kamo makarecover kamo sa madaling nga panahon. Kay parin Unoy Erwin Robles, no, ara subong sa ospital. Importante nga makarecover. Kaubayan lang sang mahal nga makako nga magpagsik pa kita tanan nga malawig pa kita, no? Noy Erwin, prenonoy, makabay pa nga makarecover ka na, ka makagwa na sa ospital. Magbalik na ng imuga na sa pagkaon, kag magbalik na lawas mo. Sa mga listeners man naton sa abroad, madamo nga salamat. Kasi mangita ka mo sa pagkaon sa Ceres Terminal. Arada ang Sweetie Boko Shake, kag aramanda ang Mars pastries, donut. Kay Sir Joseph Poyco, mayong gabi. Kay BM Santa rin, mayong gabi. Kay Gigi Cagente Santa rin, mga classmate, mayong gabi. Salamat gida. Napagad to diri, no? Kay Matsyari Herrera, kay Sofia Aguirre, kay Josie Lagman, kay Hyver Oro, kay iban pa nga nagamonitor mayong gabi sa inyo. Sa tanan-tanan hindi naton malalawag, salamat sa pagtanaw kag pagpamati kay Kadoy kag Jima Cabalonga, pamilya Cabalonga, pamilya Bautista, pamilya Guiñez, pamilya Cordova, Apinan, pamilya Villanueva, Talavera Malion, kay Jotay Abilia, mayong gabi sa inyo. Diri lang kita kutob sa atong pagpangalaga dupod lang kay Toto Boyjet, kay Nonoy MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz, kay Sweet Gilim ang gabi kay Tintin na sa classmate niya. Kay gabi. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.